Ítarattún añárar arekkán sual óilde hoóde de Moulana sáb híbaye juab diyé de híyanor sombonde. Íbaye uggúa sodkatul fitoror babote bidaat hoiyóre, ziyán niki hotá hoiyé thiañ dedde óile yían bidaat óibo, bidaat gorédde óile jahannam thikana, jahannamot za foribó, hotá ziyán niki hoiyé. Íbaye kessú hawala diyé. 7 nombor ei question accíl, yían answer óibo de, yáni zakatul fitor thiañ foicá dedde óile ada óibo ki no óibo? Toi yíanor mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, Rosulor zedún ashab ókkol asé, ítarar foros zindigi accíl de hána fina diya, thiañ foicá diya no. Hétolla buli muhaddisin ókkolor bútore yíanor mazé kessú ikhtilaf óiye, rajih koul óilde hoóde ada no óibo. Toi ada no óibo de yíanor dolil ki? Hoóde ada no óibo de yíanor dolil, yían sunnotor hélaf de yíanor dolil óilde 1 nombor mazé hoóde Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore añáráre Allah tabaraka wa taala duniyar mazé nomuna hísabe banai fathaiye. Zeéndilla niki Kuran Córif Suratul Ahzab ayat nombor 21 mazé, sura nombor 33. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Allah tabaraka wa taala hoóde, hono cúba nai, tuáñlla buli Muhammad Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hísabe nomuna, nomuna bana, ebadotor nomuna bana, ebadotor mesal bana, tuñí zindigi, muamalat, muasharat, akhlak, ebadot, zedún asé, beggúnor model óilde Rosulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuñí yían ekkán ebadot, zakatul fitir, yían ekkán ebadot, ebadot, model Rosulullah sallallahu alaihi wasallam. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam. Ar 2 nombor mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ki hoiyé? Ar sahaba keram ókkol torikar Rosulullah hoiyé. Toi Rosulullah yián hoiyé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam yián hoiyé, Rosulullah ki diye? Hána fina diye. Hétolla buli yore yián diya buli. Dusra arekkán asé, فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين وعضوا عليها بالنواجذ. Toi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ki hoiyé? Tuáñra sunnot khulafaye rashidin, sunnot mozbut hísabe dóri táko, mari táko, mari táko. ومحدثات الأمور, hoóde ar niyom ebadotor mazé ijad gorónottu dure táko, yáni bidaat ham. Mani muhdasaat hoóde har uwá ebadot, ze ebadot Rosulullah no gore, Rosulullah sahaba keram no gore, héndilla ebadot tuáñra dure táko, kiyólla? فإن كل محدثة بدعة, zedún niyom ebadot asé, beggún bidaat, ar zedún bidaat asé, beggún gumra, وفي رواية, zedún gumra asé, beggún jahannami. Toi yían zodi ebadot no, zodi bidaat bone, Rosulullah no gore, Rosulullah sahaba keram no gore, toi yían ar jahannamot za foribo. Yían ar uggwá hadis, Abu Dawud mazé, 119 nombor. Ar uggwá dalil, من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam bibi añárar amma Aisha radiyallahu ta'ala anha boyan gorer, Bukhari Shorif riwayat, 269 nombor, ze maincé dinor mazé en ekkán noya ciz ijad goijjé, ziyánor taalluk din loi, dórmo loi, Rosulor hono taalluk nai, hoóde yíanor morot, yían kobul no goribo hoóde. Hétolla buli zakatul fitir ki diye ada gora foribo, thiañ foicá di ada goille no óibo, ki gore hána fina di goribo, hána fina foóñsai ada gora foribo. Yíanor sombonde 3 nombor mazé boyan goijjé de, kiyólla hána fina di gora foribo, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ki hoiyé, طعمة للمساكين. Zedin Idor din óibo, edin gorib góror mazé hána foóñsaibolla, hána foóñsaibolla, karon tará añárar dilla kúcir mazé tará córi goríbolla. Ehón thiañ foicá dóri manúic ki zaibo, thiañ dóri cúla háibo, thiañ dóri bibinno dóronor zaga mazé ki goribo, estemal gori félaibo. Nizor uggwá gorib ziyán niki Idor din musolman, fottek musolmanor góror mazé ziyán niki haram sá. Tun añárar arekkán sual óilde hoóde de Moulana sáb híbaye juab diyé de híyanor sombonde. Íbaye uggwá sodkatul fitoror babote bidaat hoiyóre, ziyán niki hotá hoiyé thiañ dedde óile yían bidaat óibo, bidaat gorédde óile jahannam thikana, jahannamot za foribo, hotá ziyán niki hoiyé. Íbaye kessú hawala diyé, dolilor tor uore, zendilla Kuran Shorifor ayat, Suraye Ahzabor ayat nombor 21 nombor ayator hawala diyé íbaye, لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Íbaye ayat íbar eddur foijjé, yá baade híbaye yíanor sombonde hoiyó. Te hoóde mani íbaye ziyán niki bidaat hoiyé, bidaator sombonde ayat íbare hawala diyé de. Yá baade ar uggwá hadisore hawala diyé híbaye, Abu Dawudor hadis. Te íbaye yó mani yían bidaat de yían hoiyóre íbaye hawala diyé de, pec goijjé dolilor, mani dolilor tor uore. فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء المهديين الراشدين، تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ. Te yá baade, وإياكم ومحدثات الأمور فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. En hoiyóre hadis íbaye hawala diyé, mani bidaator sombonde en hoiyóre. Te añí huzurottu hadis unor kessú wazahat goríbolla buli yore sual goríyum, mani bidaator sombonde, sodkatul fitor hás gorí yore íbar sombonde thiañ dedde óile ki bidaat ziyán niki hoiyé hawala iín ki yíanolla sóhi naki golot? Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Toi añárar Muhammad ekkán bosón mochúr asé de, "چھوٹی منہ بڑی بات" buli. Te hádisor mazé aiccé, zuban ziyán asé yían bóle gaa fiçe bóle beci cúñçoni, mogor zubanor guná bóle beci bodda. Toi ayat ar de hádis ín pec goijjó, ayat ar de hádis ín bedaator sombonde, bedaator uidor mazé aiccé de híyan apni zagar mazé sóhi, añára híyanore inkar no gorír. Ayat ibá ódode nobir súnnotore fulu goríbolla hé babote aiccé. Hádis ibá yó nobir súnnotore fulu goríbolla, ar Húlafaye Racedin ókkolor súnnotore fulu goríbolla hádis ibá yó aiccé. Yián thík asé. Te ayat zibá asé, ayat ibár mazé nobi añárálla bóli behétorin aidiyal, nobi añárálla bóli behétorin nomuna hoiyé dé, héçe honó bedator hotá no hoiyé. Te baki Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihir uore ekkán bedator elzam lagon. Dairek Imam Abu Hanifaye bedati goijjé en honó no hoó. Hotáttu buzá zadde. Sáhaba keram ókkole ze torika loiyaré ada goijjé, nobiye ze torika loiyaré ada goijjé, torika híyar hélaf ada goijjé dóri yián bedat óibo hoiyé dé. Toi torika híyanor hélaf zehón Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi ada goríbolla ijazot diyé, hén óile híba yó bedat híyan no niya. Hén óile goya ke Molana sábe gúri gairiyóre Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi íba bedat híyan mikkama hoiyé dé. Toi Molana sábore hoóidde, yián héddur mouka no, ehón cómoi no, bedator sombonde bedat hoó háre. Hon hon cizor mazé bedat saá dekáibo, Ruháingga Ahnaf Media zibá channel asé, YouTube channel, íbar mazé añí tofsilor sáñte boyan gorí félaiyi. Toi onottú zodi mone hoilé Ruháingga Ahnaf Media channel íbar mazé one zodi search goródde óile one héçe fai faro. Toi yiánor mazé bedator mosala hín óile bout lamba bohós óiye. Toi étolla hoóidde mani, tuáñr hádis inor matahátor mazé tuáñttú ekkán hotá fusár goittó saidde. Tuñí "فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين" en hoibó tuñí dolil pec goijjó. Óde tuáñralla zoruri de mor súnnotore tuáñra marit dáte hoóñri dóro. Héndilla Húlafaye Racedin ókkolor súnnotore tuáñra marit dáte hoóñri dóro. Húlafaye Racedin mani Hozorot Siddik Akbor, Hozorot Umar, Hozorot Usman, Hozorot Ali roziyallahu anhum. Yián to hotá yián hoité saidde Molana sáb, tuñí tarabir nomaz ho rakát foró? Tuáñr zibon zargói 8 rakát tarabir mazé, Hozorot Umare to honódin 8 rakát tarabi no foré. Hozorot Usmane to honódin 8 rakát tarabi no foré. Hozorot Aliye to zibonor mazé 8 rakát tarabi no foré. Hozorot Ubay bin Kaab roziyallahu anhu e ummotor sobse zibá boro kari asé. Hozorot Abdullah bin Masud e ummotor sobse boro fokih. Hozorot Abdullah bin Abbas e ummotor sobse boro mufassir. Hozorot Abdullah bin Umar, Hozorot Abdullah bin Amr, Hozorot Abu Huraira e ummotor sobse boro boro muhaddis ókkol. Itará to 8 rakát tarabi honódin no foré. Toi tuñí hádis ibár dolil amma pec goijjó. Allar nobir etteba goríbolla, Húlafaye Racedin ókkolor etteba goríbolla. Tuñí húd etteba goró né? Toi tuáñttún sodkaye fitiror mosalar mazé tuáñttú híyan tuáñr muwafek óiye de tolla, háitte de tolla, tuñí dolil amma ibá pec goijjó, tarabir mazé tuáñr muwafek no de tolla, tuñí dolil ibáre, hádis ibáre théngot tole diyóre góci zaiba. Toi zeçé nizor muwafek héçe amol goríba, zeçé muwafek no héçe amol no goríba. Alhamdulillah, summa alhamdulillah, añára hádis muwafek óile amol goríyum, na muwafek óile amol goríyum, nobir hádis óile. Añára ziyán amol gorí, yián bedat no de tolla amol gorí de. Bedat óite añára amol no goittám. Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihire tuñí añí sini faijjó fán lage né? Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihir dolilor far de yián añára no zani. Eddin Mosjide Nobir mazé Imam Malik rahmatullah alaihi hádis forar. Imam Malik rahmatullah alaihi hádis forar de hén thaimor mazé Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi ibáre giyé, yó bóle uçí giyé, uçíyóre murot goijjé ibár loi. Za hotábattá hoó fore aigiyé goi, cágird fuain de hoódde, "Hozorot, ibá honnúa, one dhairek kelasottú uçíyóre de asé, one ibálle murot goillá?" Imam Malik rahmatullah alaihi zibá Modinar boro fokih, Modinar boro imam. Ibáye hoódde, "Ibá honnúa tuáñra hoi faro né?" Imam Abu Hanifa. Ibáye zodi tuáñrar muúntu zibá thúni asé, yá gasór thúni, ibáre zodi, ibáye zodi cúnar thúni hén hoóde óile dolil loiyaré cúnar thúni de yián sabit gorí di faribó, ibá héttor imam. Imam Malik rahmatullah alaihi zodi híbare hén gorí ehteram gorédde óile, íbar hén, íbar zodi héddur azmotor kail ódde óile, aijja tuñí yad nái, 1400 bosór baade aiyóre Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihir mosolok golti, híbarin bedati hoódde óile yián hottór ekkán elzam óibo bái. Hottór ekkán elzam óibo. Hétolla ze honó zagar mazé cis yián golot, cis yián bedat en hoití age bedator sóhi tarifore zana foribó. Bedat hon hon zagar mazé sá dekáiye de, hondilla óile bedator Sadek aibó de híyan gom gorí buzá foribó. Duniyar mazé zedún imam ókkol asé, hár imam ókkole zedún mosala ókkol Kuran ar hádisottu niyalaiyé, fottí uggwá imamottú nizor mosalar mazé dolil asé. Honó uggwá imamottú nizor mosalar mazé dolil sára nái. Añí onoré hotá yiáno zanai di. Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihir ziyán moslok asé, añára fotór mazé feñça faiyí de moslok no ziyán. Ekkuare maat dolaiyol muddo boniyaré hín tulóde e foijjonto, añára foijjonto mosse gedi. Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi uggwá komiti banaiye, 40 zonna komiti. Héçe bútore accíl de Imam Muhammad rahmatullah alaihi, Imam Abu Yusuf rahmatullah alaihi, Imam Hasan bin Ziyad rahmatullah alaihi. Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihir 40 zonna zibá komiti accíl, íbar mazé ziín 40 zon manúic accíl, beggún muhaddis, beggún boro boro fokih, beggún boro boro imam ókkol. Ziín mochúr duwá duwá hín onorár muúntu tozkara goillám de ziyán. Itará 40 zon manúicor muúntu ekkán mosala pec óito. Itará 40 zon beggúne mosala híyanor mazé báfiyóre demak di baade, itará beggúnor faisala loiyaré mosala híyan lekíbolla faisala óile, toóu mosala híyan lekíto de. Héndilla lekká mosala híyan añára foijjonto aiccé de ziyán. Añárar yián fotóttu feñça lagiyé de moslok no ze. Añárar yián 40 boro boro imam, boro boro fokih, boro boro muhaddis, lugotor imam, hádisor imam, mosala mosoili fekar imam, estenbator imam, endilla boro boro 40 maincór faisala loiyaré muddo boni aiccé de, héndilla mosala ókkolore añára amol gorí de, tuñí híndore kengóri gorot hoiba? Kengóri bedator elzam lagaiba? Allah taala añára beggúnore buzíyore amol goríbolla toufik enayet gorouk. Thík asé, añára beggúne hotágán buzí faijjí de, ziyán niki híbaye, Molana sáb Bangladecór híbaye, añárar Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihir uore ekkán elzam lagaiyé, ziín íbaye kessú dalail ókkol pec goijjé, hawala diyé, íbaye Kuranor ayator hawala diyé, hádisor hawala diyé. Te añára huzurottu e hotágán buzí faijjí de, hádis, hádis ibá de, Kuranor ayat ibá, sodkatul fitor zibá asé, ibár loi aró honó taalluk nái. Ibá óilde apnar zagar mazé sóhi, lekin íbaye íbattún háitte hísabe mannák íbaye eçe gola di félaiye de endilla mikká. Te hé hísabe añára beggúne hotágán uore amol gorí amade de, ziyán añára yar age loi gorí aiyír. Yián bidaat no, bolke yiáno jayez torika de añára buzí faijjí.